ជម្រាបសួរប្រិយមិត្តជាទីមេត្រីនៅក្នុងកម្មវិធីកម្ពុជាក្រោមសប្តាហ៍នេះខ្ញុំនាងនារីនៃទូរទស្សន៍ប្រិយនគរនិងវិទ្យុសម្លេងកម្ពុជាក្រោមសូមស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តពីសហរដ្ឋអាមេរិកព័ត៌មានសំខាន់សំខាន់សម្រាប់ថ្ងៃអាទិត្យទី 11 ខែមីនាឆ្នាំ 2018ដែលតកតងនឹងកម្ពុជាក្រោមប្រចាំសប្តាហ៍នេះរួមមាន រដ្ឋាភិបាលយួនក៏ហៅលោកលីវនីអតីតចៅអធិការវត្តសេរីតាសេកទៅសួរចម្លើយសម្ព័ន្ធសមណនិស្សិតនិស្សិតខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនៅប្រទេសកម្ពុជានិងធ្វើបុណ្យផ្កាដើម្បីរៃអង្គាសប្រាក់បញ្ជូនព្រះសង្ឃ15អង្គទៅបន្តការសិក្សានៅប្រទេសថៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនឹងចូលរួមប្រជុំអង្គការ UNPO និងក្រសួងការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកនៅខែមីនានេះកិច្ចប្រជុំរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនៅខែអនហើយអូប្រទេសកាណាដាឈ្មោះអ្នកឧបត្ថម្ភប្រាក់សម្រាប់សន្និសិទអន្តរជាតិនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមសម្ភារអ្នកត្រីសង្ឃីណិតអំពីខួប107ឆ្នាំនៃទិវាអន្តរជាតិលំដាប់តទៅនេះសូមលោកអ្នកទេសនាកម្មវិធីផ្សាយពុស្បា នៅថ្ងៃទី9ខែមីនាសប្តាហ៍នេះអាជ្ញាធរវៀតណាមបានចេញលិខិតកោះហៅលោកលីវនីអតីតប្រជ័យអធិការវត្តស្រីតាសេកឲ្យទៅមន្ទីរនគរបាលឃុំដើម្បីសួរចម្លើយនៅកិច្ចការមួយចំនួនដែលតាក់ទងនឹងសម័យខ្លួនបន្ទាប់ពីរដ្ឋាភិបាលយួនបានដោះលែងលោកឲ្យចេញពីពន្ធនាគារកាលពីឆ្នាំកន្លងទៅនេះ ការសួរចម្លើយនេះធ្វើឡើងដោយនគរបាលខេត្តឃ្លាំងដោយពួកគេបានចោទសួរលោកលីវនីនៅបញ្ហាមួយចំនួនដូចជាការបញ្ចេញមតិនៅលើបណ្ដាញសង្គម Facebook និងបានគម្រាមថាពួកគេនឹងប្រមូលភស្តុតាងទាំងអស់មកហើយធ្វើចំណាត់ការលោកលីវនីសារជាថ្មីម្តងទៀតការសួរចម្លើយនេះធ្វើឡើងបន្ទាប់ពីមន្ទីរនគរបាលខេត្តឃ្លាំងនិងស្រុកជួយញោបានផ្ញើលិខិតកោះហៅមួយច្បាប់ ចេញថ្ងៃទី8ខែមីនាឆ្នាំ2018ចុះហត្ថលេខាដោយលោកខួងថៃទៀងដែលជាប្រធានមន្ទីរនគរបាលខេត្តឃ្លាំងក៏ហៅលោកលីវនីមានទីលំនៅអចិន្ត្រៃយ៍នៅភូមិតាសេកឃុំវិញហាយស្រុកជ្រោយញោខេត្តឃ្លាំងឲ្យទៅសាលាឃុំវិញហាយដើម្បីសាកសួរនៅការងារមួយចំនួនក្រោយពីបានចេញពីពន្ធនាគារ ការសួរចម្លើយជាមជ្ឈបាយមួយរបស់រដ្ឋាភិបាលបកកុម្មុយនីសយួនក្នុងការគម្រាមកំហែងលើពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមរូបណាដែលរដ្ឋាភិបាលចាត់ទុកថាជាមនុស្សដែលមានគំនិតផ្ទុយពីរដ្ឋាភិបាលលោកលីវនីកើតនៅឆ្នាំ 1986ជាអតីតចៅអធិការវត្តស្រីតាសេកនាស្រុកជ្រោយញោខេត្តឃ្លាំង កាលនៅជាសង្ឃលោកត្រូវរដ្ឋាភិបាលយួនចាប់ខ្លួននៅថ្ងៃទី15ខែឧសភាឆ្នាំ2013នៅព្រំដែនខេត្តមាត់ជ្រូកនៃដែនដីកម្ពុជាក្រោមនិងខេត្តតាកែវនៃប្រទេសកម្ពុជាខណៈដែលលោកកំពុងតែភៀសខ្លួនទៅប្រទេសកម្ពុជាដើម្បីកិច្ចពិការធ្វើទុកបុកម្នេញពីសំណាក់រដ្ឋាភិបាលយួនក្រោយពីដាក់គុកបាន 5 ខែត្រូវរដ្ឋាភិបាលយួនខេត្តឃ្លាំងប្រកាសសាលក្រមនៅថ្ងៃទី27ខែកញ្ញា ឆ្នាំ 2013 ឲ្យលោកជាប់គុក 4 ឆ្នាំថ្ងៃទី 21 ខែឧសភាឆ្នាំ 2017 នេះលោកលីវនីបានអាជ្ញាធរយួនដោះលែងចេញពីពន្ធនាគារបន្ទាប់ពីលោកត្រូវរដ្ឋាភិបាលយួនចាប់សឹកនិងដាក់គុកអស់រយៈពេល 4 ឆ្នាំមកមូលហេតុដែលនាំឲ្យរដ្ឋាភិបាលយួនចាប់លោកលីវនីផ្សឹកនិងដាក់គុកនោះដោយសារការនៅជាចៅអធិការវត្តលោកហ៊ានការពារមិនឲ្យអាជ្ញាធរយួន ចាប់សឹកលោកថាច់ធឿនជាអតីតគ្រូពហុសោតវត្តសរិតាសេកព្រោះលោកថាច់ធឿនមិនបានប្រព្រឹត្តខុសនឹងវិន័យដែលអាចត្រូវចាប់សឹកចំណែកលោកថាច់ធឿនដែលត្រូវតុលាការយួនប្រកាសសាលក្រមឲ្យជាប់គុក 6 ឆ្នាំពីបទតាក់ទងខ្មែរក្រោមនៅក្រៅប្រទេសនោះមិនទាន់បានចេញពីគុកនៅឡើយទេ សម្ព័ន្ធសមណនិស្សិតនិស្សិតខ្មែរកម្ពុជាក្រោមដែលមានមូលដ្ឋាននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានឹងធ្វើបុណ្យផ្ការស្មីសាមគ្គីដើម្បីរៃអង្គាសប្រាក់បញ្ជូនព្រះសង្ឃខ្មែរក្រោម15អង្គទៅបន្តការសិក្សានៅប្រទេសថៃ
Dương tam sẽ đầy chùn đầm nắng trên ngày tỷ bấy khai mỹ nế đòi bệ đếch bệ côn sơn sổ phá rấn. Chia bệ thiên xâm quan xa mạng nạ nị sật khả mai kháu bàn bình chạy thà. Vì thị bồn lý thuơ nơi thang ngày à tất tỷ đọc rạm bấy khai mỹ nế khang mục nỉ. Khả nông côi bầm nón rây ẩm kia bạ đọc bấy riêp chạm ái ká xá nâng đọc sài mệt triệu bài xếng xếng. Bình chôn xa mạng nị sách trong nguồn đập rạm ông từ bình to ca sạc xa nơi bà tế thầy. Nâng phát đó chi à hà rụt bà có đó xa mạng nị sách kỳ cỏ đài công phung sạc xa mô hà vật chìa lây nế nế. Nơi khả nông bà tế cảm chìa trong nguồn xa mạng sạp rạm buồn ông nâng rụm. Bị thị bồn ní nâng thơ nơi cốt đập rạm bí nơi vọt bà tùng bà đấy thắt nơi khả nông xa cắt chạc nông mục khăn đồn tính rịt chật thiên ní phân nông bình. Xâm phân xâm lạc nị sật khám ai Campuchia kháu chi ông ca kháu ruột thả phị bàn mối đại bàn bằng cách lá cả vị trí năm tỷ bọn phí. Đào bệ xong khám ai kháu chi nị sật đại bàn nâng cầm phung tài sắc xa nơi khăn ông bà tế Campuchia. Đào ca dục chật tục đá lơ vị xây sắc xa ọp rung nâng bình đồ bình đá thuần thiên mình đúc chi chậm bọn. Dùng tám rộng bài cả riêng rõ chân nắm ông cả mùi ní tàn tập đòl à hà rụp có đòl xa mạng nạc nị xét nâng nị xét khả mai kháu. Đòi miên chi vập hiếp kỳ kró bàn bàn to cả sạc xa nơi khả nông bà tế Campuchia nâng bàn chún từ sạc xa nơi bà tế Thái chia bàn to bàn to. Nơi thang ngay tì mập hay bấy nâng mập hay bốn khai mị ní khang mục nì. Lục bạc xa rây vốt chia bà thiên nây xa bón khả mai Campuchia kháu nâng từ châu ruôn bà chúm kà nạc kàm kà ở chân trái nây ông kà bà chia chết nâng bà chia chun khả miên đầm náng UNPO nâu tì krong Brazil bà tế bà dịch. Lục bạc xa rây vốt bàn bánh chạc ông pi cô bầm nón nây cạch bà chúm giang lý thả. Nâng tư khẩm bác tích khả mba chia mùi nâng lạc đầm náng xa bón khả Campuchia kháu bà chăm nâng thuyết bà rốc nâng lô khu nạc nâng tư bà chúm ចូលរួមមហាសន្និបាតនៃអង្គការ UNPO ជាសហគមន៍អន្តរជាតិនៃអង្គការអន្តរជាតិតំណាងអ្នកដែលមានតំណែងបាក់បងទឹកដីហើយសហព័ន្ធផ្នែកការជាក្រុមជាសមាជិកមួយក្នុងសមាជិកប្រាយជាច្រើនសិនជាទៀតនៃអង្គការ UNPO ក្នុងរយៈពេលប្រមាណឆ្នាំកន្លងមកនេះអង្គការ UNPO នឹងគេបានប្រកាសជាយុទ្ធ ដែលបានជ្រើសសហព័ន្ធផ្នែកកម្មការក្រមដែលយើងសមត្ថភាពពេញលេញក្នុងការចូលរួមសហប្រតិបត្តិការជាមួយអង្គការរបស់គេនឹងបោះឆ្នោតឲ្យយើងបានជាប់ជាគណៈកម្មការប្រធានឯអង្គការនេះដែលជាភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា Members of the UNPO Presidency ហើយជាកិត្តិយសខ្លាំងណាស់ព្រោះធម្មតាគេមិនងាយរកចូលទេបាទក្នុងនោះមានប្រហែលជាប្រមាណចន្តប់ជាជាតិនៃជាតិរបស់នោះ nên tăng thằng tí bê càng bộ Kurdistan bộ chân chết xuyên xe nhưng mà sợ nhìn sợ mặt tiêu khô ha hay xã bọn nhất đã cảm nhận đến cái tiền cầm bộ đang tổng mạng cần đọc nhận hơn xâm rạch thưa ca xâm rạch chấp nông ca bó chân nào đưa bởi chung cái ca thông thông xuyên xe hai cái nông lý giả từ một chân nắm cái bởi chung bởi hai chị bây đoan tớ bốn đoan bày thai rư bốn thai chứng cái trời bởi chung bởi đoan là tí cái đông ở Brussels nơi bởi tế Belgique chứ xong thế là Belgium ca bởi chung bởi thai nhất. Nông phê chất trong tất cứ vui tầm bây lấy ai mà chắc xanh chạy này luôn nơi tàm đầm món liên liên này trong tỷ phục lúc. Để thịt xanh chạy nên kia khi ai lấy các bạn mà bà chung. Lục bạc xa rây vớt bàn bàn to tiệt thả bàn toa bì bà chung UNPO. Lục nâng anh chơn tờ chô ruộng bà chung chia mùi nâng môn trái kra xuông ca bò rớt tết. Xa hạ ruột àm rách nơi thang ngay tì mà phay bà mùi khai mị nì nì. Nơi ruột thật thiên ní Washington xa hạ ruột àm rách. Đàm bay chùm riêng ông bì bánh hà sật mà nút Campuchia kram đào mần trái xa hạ rọt àm rệt. Lục bạc xa rây vốt bàn bình chạy thả. Anh nhá là dân bàn châu chụp cái chung đàm bay thuê sạc đây rí ca ông bì ca rục đốt sạc thích. Mà lúc là bọn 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 Rong yêu thương rõ tung hai bàn tóc móc kim bát nắng chlit kichuk nắng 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 nắng
ແລະກໍາມະການນະໂຍບາຍຂອງລະບົບគេນັ້ນຄືຈະເລືອກໂດຍປະສິດທິພິເສດສາວັດອາມິກຕັ້ງປະມານຈໍານວນຫມອກນີ້ໃຫ້ມັນສຸມປີລະບົບທີ່ປະຕິບັດອາມິກັນອົງການນີ້ຄືຖ້າອາຈິກຣັດມັນມີລະບຽງທາງຄະນະປະນະທີ່ຄືຍັງຈະໄປຮຽນສາສະໜາອັນຕະຣາຊາດຈົນຈິດນາກໍໂດຍໄດ້ເຕີລົງຄືໂດຍຫາກິດສົງຄົດໃນໄຟສາສະໜານັ້ນເກີນລູກໃດຈົ່ວຕິຈຸຍຖ້າຍັງບັນຫາປະຕິສາສະໜາຄ້າຍກ້ອງປະມານ
tình trạng đó là chỉ mới ông ca ông ta sát na này sao đó mấy nữa cùng gặp thì trang sang một đi cái bàn chuối đọc ra là bàn hàng trang nè cho nên hay nó ca này dân xong mình chia từ chuột nhạc rồi thì ngắm mà phốt thằng ông ca đã sát na riêng là từ chuẩn bị con bằng than thiết vui con thời gian sạp toàn không ai cần chỉ cầm dương anh chơi chỉ cách tự do tới chiều việc không mình nè không chỉ nào việc không mình bản mà nhà tiết hay là cái thay sang từ đặt cái bị tục vì thế này là qua cả sông khai cầm nhưng mà còn khai cầm con cứ chiều nhà đình liên ai kiểm tra nó phát cang cho ba không được các bạn chú giống mình hay còn tới chiều nhà thì vậy chơi chơi việc không mình giống ngày thì còn Paris để từ bà rắn là dân mình thuê xong rồi sắp ăn đặt chết mấy cái bánh hà mấy cái cảm trị cơm cái bánh xa cái bí khai mít thủ na ngang tí còn đọc bầy cái này dân trong mình chia tới dân mình chạy cho một quạt tháng kết cơ quạt bàn dân bộ thử đua sẽ đánh chuyện của dân hơi mà xã quân khai Campuchia cơm chia xa mát chất rộng bọn ông ca ông trả chết mùi chùm nún đô chì ông ca bà chì chết nâng bà chì chùn khuyên đầm náng UNPO về tình ca ẩn chân trái này ông ca xã hạ bởi chí chết đầy bì bánh hà chuẩn chết đám UNPFII này dụ cách thán bỏ đầm miên xa thiệt nạ này ông ca xã hạ bởi chí chết UNPDI nâng chia xa má chất cả nạ bạc châm rô chết xác nâng châm rô cả nạ bạc NOPTT nâu thuyết ở rộp chết đám xã quán khả mai Campuchia Crown tăng tài thuơ sạc cảm ập hiếp nơi lưu trả ơn trả chết khả nông ca nôm dốc nơi tục công vó rộ bọc bộ rốt khả mai Crown nơi đàn đầy Campuchia Crown đài trâu rốt thả phí bà Việt Nam bất xâm lê nú từ chùm riếp nâng liệt trả đáng ao xã cung ơn trả chết bàm chi riếp chia bần tò bần tò nơi tháng ngày xay tị đọc khai mỹ nghĩa trong sạp đà nì xa khá xa bọn khả mai Campuchia Crown bà chăm nơi khai Ontario nơi Prateh Canada bàn bà kịch bà chô mùi đàm bây bì phía xa ông bì xa cam ập hiếp rộng bò xa bọn khả mai Campuchia Crown đài nâng thuơ chia bần tò nìa bê kháng mục khả nông ca xoá xoáy rộng kịch ơn trà cung bì xa hạ cung ơn trà chết đàm bây ơi rộng thà phí bá bạc công mình đi Việt Nam cơ rộp xích chung chết đám khả mai Crown nơi Campuchia Crown thật đặc nôm xa bọn khả mai Campuchia Crown đại bàn cho rùm kịch bà chùm nước rùm miến bà đếch bà côn thị thị thua mô chìa bà thiên cả nạ kà mạc ca sạch nà ơn trạ chiệt bà đếch bà côn sân dân rõ tà nà chìa bà thiên nì dô kà thàn bò đà miến lột trăng xí chìa bà thiên xa khá xa bọn khả mai Campuchia Crown bà chăm khai Ontario nâng đầm náng krom dù bà chùn nây xa bọn khả mai Campuchia Crown bà chăm bà tế Canada cách bà chôn bì phía xa ông bì cầm rung sạc cầm ập hiếp chùm mùi chùm nuôn rộng bó xạ bôn khả mai Campuchia Crown đô chìa xa mì sách ơn trả chết nơi khả nông bật sạp hiếp bà răng nơi thang ngày tì bì khai mị thô ná cách bà chôn rộng bó khả nạ cầm mạc ca nì dụ ông ca UNPO nơi tì grong Brussels prate bà dịch nìa thang ngày tì mập hay bấy mập hay buôn khai mị nìa cách bà chôn nơi khả nông cờ xuống ca bà rà tế xa hà rò nàm rách nơi thang ngày tì mập hay bà mùi khai mị nìa khuôn học sắp rằm bốn chân năm rùm lực đó thay bắt bóng tức đầy Campuchia Crown buôn mỹ thô ná chân năm 1.5 buôn mỹ thô ná chân năm 2.7 đài thơ nơi tì krong Paris Prateh Barang nếu thay ngay tì bấy khai mỹ thô ná nâng thơ nơi vật khmai Campuchia Crown tì krong Hamilton Prateh Canada nơi thay ngay tì 9 nâng mà há xa nị bát lực tì 17 nơi về tì ca ở chân trái nơi ông ca xa hạ Prateh chết sẽ đầy bị bánh hà chuẩn chết đám UNPFII nơi tì krong New York xa hạ rốt ảm rịch chắc bị thang ngày tì đọc bà mũi đò thang ngày tì mập hay bàm bì khai mê xa đài xạ bọn khả mai Campuchia Crown tành tài chỗ thang ca chỉ riêng rốt chân nằm sau mình chạy thà nơi Campuchia Crown bộ rốt khả mai Crown chỉ mà chắc sợ tài rốt tháp bị bà dươn chặt tục chỉ chuẩn chết phía tịch
ហើយពួកគាត់ត្រូវរដ្ឋាភិបាលយួនបំបិតសម្លេងមិនឲ្យពិភពលោកខាងក្រៅបានដឹងឮឡើយដូច្នេះហើយបានជាគេសង្កេតឃើញថាថ្នាក់ដឹកនាំនិងសមាជិកនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនៅជុំវិញពិភពលោកខិតខំប្រឹងប្រែងលះបង់ពេលវេលាប្រាជ្ញាស្មារតីនិងទ្រព្យសម្បត្តិផ្ទាល់ខ្លួនដើម្បីធ្វើឲ្យសម្លេងរបស់ខ្មែរក្រោមនៅក្នុងស្រុកបានឮដល់ពិភពលោកខាងក្រៅ សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមអង្គការប្រជាជាតិនិងប្រជាជនគ្មានតំណាង UNPO និងសមាជិកព្រឹទ្ធសភាបារាំងនឹងរួមគ្នារៀបចំសន្និសីទអន្តរជាតិមួយនៅថ្ងៃទី2ខែមិថុនាឆ្នាំ2018នេះនៅក្នុងអគារព្រឹទ្ធសភាបារាំងស្តីអំពីសិទ្ធិមនុស្សខ្មែរក្រោមនៅក្នុងប្រទេសវៀតណាម បន្ទាប់ពីបានទទួលដំណឹងនេះសមាជិកនិងអ្នកគាំទ្រសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបានផ្ញើថវិកាជួយឧបត្ថម្ភដល់សន្និសីទនេះតាមរយៈនាយកដ្ឋានព័ត៌មាននៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមជាបន្តបន្ទាប់លោកស៊ុនថៃថនអានៅឈ្មោះអ្នកឧបត្ថម្ភប្រាក់ទាំងនេះដូចតទៅប្រដាប់ប្រគុនសញ្ញារតនាកងរវត្តខេមរៈរងសីទីក្រុងសន្និសីរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $200 បុគ្គលិកវិទ្យុសំឡេងកម្ពុជាក្រោមនិងទូរទស្សន៍ប្រេណកូនៅទីក្រុងសានហូសេរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $100 លោកចៅសេរីនៅទីក្រុងអូឡាំពៀរដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $1,000កូនចៅរបស់ធំព្រឹទ្ធាចារ្យចៅរៀបនៅទីក្រុងតាខូម៉ារដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $500លោកថាក់សុងនិងក្រូសា នៅទីក្រុងតាខូម៉ារដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $500លោកតាំងឡាក់និងគ្រួសារនៅទីក្រុងតាខូម៉ារដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $500លោកថាក់អាយនិងគ្រួសារនៅទីក្រុងតាខូម៉ារដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $300លោកលំតែមនិងគ្រួសារនៅទីក្រុងតាខូម៉ារដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $200 លោកញ៉ាងអ៊ុងនិងគ្រួសារនៅទីក្រុងតាខូម៉ារដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $200 លោកលំតូនិងគ្រួសារនៅទីក្រុងតាខូម៉ារដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $200 លោកថៃសាមីនិងគ្រួសារនៅទីក្រុងតាខូម៉ារដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $100 លោកសេងលិននិងគ្រួសារនៅទីក្រុងតាខូម៉ារដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $100 លោកសេងសាងនៅទីក្រុងតាខូម៉ារដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $50 លោកថាក់ថានៅទីក្រុងតាខូម៉ារដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $30 លោកជេសំណាងនៅទីក្រុងមែលប៊នប្រទេសអូស្ត្រាលីចំនួន $150 លោកថាក់តូនិងអ្នកស្រីថាក់ធីគឹមវៀងនៅរដ្ឋណតខារ៉ូឡៃណាសហរដ្ឋអាមេរិកចំនួន $100 លោកគឹមរ៉ាម៉ានីនៅទីក្រុងភ្នំពេញប្រទេសកម្ពុជាចំនួន $100 លោកតូវធីនៅទីក្រុងតូរ៉ន្តូខេត្តអនតេរីយ៉ូប្រទេសកាណាដាចំនួន $100 លោកគឹមសាខននៅទីក្រុងតូរ៉ន្តូខេត្តអនតេរីយ៉ូប្រទេសកាណាដាចំនួន $100 កាណាដាជួយឧបត្ថម្ភដល់វិទ្យុសម្លេងកម្ពុជាក្រមសមាជិកសមាជិកានៃសាខាសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមប្រចាំខេត្តអនតេរីយ៉ូប្រទេសកាណាដា ជួបជុំគ្នានៅគេហដ្ឋានលោកគឹមសេរានិងអ្នកស្រីថៃសុជាតានៅទីក្រុងតូរ៉ន្តូចំនួន $100 កាណាដាសូមបញ្ជាក់ថាសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបានអញ្ជើញវាគ្មិនបរទេសសំខាន់ដែលជំនាញពីរឿងកម្ពុជាក្រោមមកចូលរួមសន្និសីទអន្តរជាតិផងដែរវាគ្មិនទាំងនោះរួមមានបណ្ឌិត Philip Toiler មកពីប្រទេសអូស្ត្រាលីជាអ្នកសរសេរសៀវភៅប្រវត្តិសាស្ត្រកម្ពុជាក្រោម The Khmer Land of Vietnam លោក Phil Robertson ជានាយករងប្រចាំតំបន់អាស៊ីនៃអង្គការឃ្លាំមើលសិទ្ធិមនុស្ស Human Rights Watch បណ្ឌិត Joshua Cooper ជានាយកវិទ្យាស្ថានសិទ្ធិមនុស្សរដ្ឋ Hawaii និងទីប្រឹក្សាជាន់ខ្ពស់របស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោម អ្នកស្រី Tina Mofort ជាអ្នកវិភាគនយោបាយជាន់ខ្ពស់ប្រចាំតំបន់អាស៊ីបូព៌ានៃគណៈកម្មការសហរដ្ឋអាមេរិក ទទួលសេរីភាពសាសនាអន្តរជាតិ USCRIF និងមន្ត្រីអង្គការប្រជាជាតិនិងសមាជិកព្រឹទ្ធសភាបារាំងជាច្រើនរូបទៀត
Nơi tháng ngày tì bay khai mịn nia sạp đàn đi. Cả nạc tà mạc ca sạp trái nơi sạp quân khám ai Campuchia Krau bàn thư tì viên nề rì ổn trả chết nơi tì krong Philadelphia rọt Pennsylvania xa hạ rọt Amrit. Đàm bay cho rùm ọp ọ sạp tô khuộc mùi rồi bàm bì chân năm nơi tì viên nề rì ổn trả chết bàm bay mịn nia khăn ông ca lơ cầm phú sất rộp bọ nề rì. Bị thi nít thơ nơi khăn ông phô chân nề thàn mùi nề tì krong Philadelphia chạp bì mong bàm bì bà lộp đò mong đọc bìa triệt. Đòi miên thân ạ đất nôm xa hạ bốn khám ai Campuchia Krau cho rùm thay lãnh xá đòi nẹ con trô ở bán đăng bì phèn ca nâng xa cà mập hiếp thầm mây rộp bò xa bốn khám ai Campuchia Krau phong đài. Lục sơn thay thôn bàn thơ xâm phía nẹ thầy xưng thi nất chìa bà thiên cà nạ cà mạng ca xa trầy nây xa bốn khám ai Campuchia Krau ông bì thi nít đô tò tử. Bạn kinh nghiệm bạn sơn thái thôn xôm chùm biệp xua nạc trầy ẩm phí chùm ngay bạn. Dạ xôm chùm biệp xua chà. Bạn môn nâng chiên đòl kinh nghiệm bạn phục cách tùm phía xì mùi nạc trầy chân kinh nghiệm xôm thleng ẩm nọ ọ côn giang trơn để nạc trầy bàn phía đọc ca. Bạn đòl bạn xôm phía đòl vật chiêu xùm lên Campuchia Krom nếp phía ní bạn. Nạc trầy xôm nô tì mùi để kinh nghiệm chẳng xô nạc trầy thà dùng tật tam cả tiêm nâng bàn thua rồi cần lòng ta hơi cao bị thay tỷ bấy khe mì nế cho nam bì bọn bọc bọc bài này ta lập tập hoa này ca bảo rộp này là nâng bàn tập thua thiếp dì vị trí miên nhàng nào đấy bạn. Dạ ạ cấn đáng tì rì thay tỷ bấy mì nế để nhóm bàn thua bảo rộp nó bởi thi sức sức trái ăn trái chết nâng cứ thả bàn chụp thêm mềm tên nâng hai bộ nhóm miên ca rì kê sạp bài chất nâng đồng vị trí này nè, đồng ấy chịu đọc cả năng đáy trong quả sông thay nhầm nó con đào bóng ôn rùm chuyện dương tàng ớ đại ba lần chơi mà chô rùm đồng vị trí ọp ọ xa tô nông sự thị sạch trái ăn trả chết lơ tì mà rồi bầm bầm chân nằm ní chà thu ơi miên ca thức cà thòm mềm tên tàng nhiều bóng ôn tàng pro tàng xây mềm chà đại quạt bàn chơi mò đôi tực múc nhìn nhầm nhìn nhìn rì rì rẹ rẹ rộp nè. Thưa ở dương miền quốc dương này nè đặt cầm mặc áo riết chạm nó miền cầm lặng thực chất miền tên nó hay quốc cọt nông bàn này đẹp đẹp rồi khía rồi viên bóng ôn khẳng khám ai Campuchia nâng khám ai Campuchia khổng dương chẳng thấy miền ca ức kích thức kia mà ra được hay nông mình miền tập bàn nâng cọt bàn quốc cọt bàn chùi kia thả vị cá nó đồng bây đầm nợ ca ta tổng mục tiết cho nên thầy ngầm nó cũng dàng dàng chiều trâu cha hay bố gọt nào ôi thà cũng ôi cháu ná ta đã thơ tiết thạc nhầm đồng thơ tiết xung cầm ta chuộc vang phố nông cho nam phí bọn đập bằng buồn hay bố gọt đi tên mên tên cha nhầm là ngầm nó cũng dàng chiều trâu chung cuộc buộc bắt để bàn chung mà rươn nộp tiêu cái lọng mà hơi cha. Bạn nắc đấy ta bảo tệ phố để là chênh mộc chô rùm lắng bàn là chênh mộc bì rốt rứa có bảo tệ nạ để thế bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Anh chàng kinh nhâm chàng anh chơi nạc trầy bóng phương ập phí khôl bóng nón này ca bà rốc nô tì vi hạ tất nề rì ổn trả chiến nít ta kinh nông khôl bóng nón này đấy kinh nông niềm chia sở hạ bọn khám mê Campuchia Krom nâng bạc. Kinh nông khôl bóng nón để bố kinh nhâm để thưa nâu kháng bà rốc nô tì vi nít cứ thà cứ chia xa mùi đầm bay chun ôi bóng phô ôn dương nâu kháng bóng phô ôn này kháng tất trầy nâu kháng tế chết nét tế phụng đọc cầm sát thẳng dưới nó đi chào quát mình bán nâng nào sử thị sạch trái đề quát cầm bông tế tử tuôn nào ca rư ơ nghe ná chẳng hãy ôi quát nâng đăng thà sạch trái có mẹ sử thị đối chiếc bảo hành chân đề thầy nhóm đăng phục dương đăng thà phục dương đăng thà Việt Nam chia sả má chức ông ca sử thị sạch trái ông trả chết có phân tái Việt Nam vân cử rút tam để ta chấp bập ông ca sẽ hạ phía chết thì mình bàn phơ tam tế và sạch trái dưỡng nâu ta sẽ tua ca rồi sẵn tiết ẩm bi
ອັນຍາທົວຍຸນອັນຈັ່ງໃຫ້ບານພວກເຈິງແດ່ນົາອ້າຍນີ້ນີ້ຄືໄດ້ຈະສະຫະພັນຄ້າຍກຳປະຊາກ້ອມແດ່ມີຈັນລະນາສັດໄຕໄດ້ຈະພວກຂ້ອຍນີ້ດາຕຽມຕຽນົາສັດໄຕທຽບຊູນພວກກໍແດ່ນົາອ້າຍສອບ ហើយអញ្ចឹងហើយបាទគណៈកម្មការយើងខ្ញុំដែលជាខាងក្រៅខាងស្ត្រីនោះគឺថាចូលដល់អង្គការសហប្រជាជាតិដូចជានៅទីក្រុងញូវយ៉កណាហើយទៅខាងទីក្រុងហ្សឺណែវហ្នឹងពេលណាក៏ពួកខ្ញុំហ្នឹងចូលទៅដល់អង្គការសហប្រជាជាតិដើម្បីទាមទាររួចសិទ្ធិសេរីភាពជូនពួកគាត់ដែលនៅក្នុងប្រទេសជាតិយើងចា៎ បាទតែក្នុងនាមជាសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមនៅថ្ងៃដែលប្រារព្ធទិវានេះឡើងតើអ្នកស្រីមានសារអ្វីដែល អាចារ្យចែកកម្លែកឬក៏ថាអាចារ្យផ្សព្វផ្សាយចែកជូនដល់ភ្ញៀវដែលបានចូលរួមនោះឲ្យបានដឹងអំពីព្រឹត្តិការណ៍នៃទិវាសិទ្ធិនារីអន្តរជាតិនេះដែរទេបាទអឺចាអរគុណចាពេលហ្នឹងដែលខ្ញុំបានថ្លែងរៀបការនិយាយអំពីសិទ្ធិស្ត្រីដូចជាប្រវត្តិខាងសិទ្ធិស្ត្រីអន្តរជាតិហ្នឹងក៏ឡើងពីថ្ងៃណាខែណាអីចឹងណាហើយមានថាធ្វើអីខ្លះ ស្ថាបិត្រីអន្តរជាតិនឹងដោយការហៅកាត់តាស៊ីដនឹងអង្គការស៊ីដបានចែងជាច្បាប់ជាមេត្រាច្បាប់ដើម្បីការពារសិទ្ធិស្ត្រីនិងសិទ្ធិកុមារនឹងមិនអោយរើសអើងពុយសាសន៍និងពណ៌សម្បល់ហើយជួយឧបត្ថម្ភខាងស្ត្រីយ៉ាងមិនខ្លះអញ្ចឹងណាហើយចង់ទៅយើងនៅតែខ្វះខាតអញ្ចឹងហើយបាត់ជំនឿពួកគាត់ថាយើងនឹងធ្វើនឹងទៀមទាត្រតមុខទៀតហើយយើង នឹងបានការគ្រប់គ្រងពីពួកគាត់នឹងយ៉ាងកក់ក្តៅចា៎បាទក្នុងនាមអ្នកស្រីជាប្រធានចលនានៃស្ត្រីរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមអ្នកស្រីមើលឃើញថាចំណុចខ្វះខាតយ៉ាងណាខ្លះសម្រាប់ស្ត្រីនៅកម្ពុជាក្រមបាទស្ត្រីកម្ពុជាក្រមនឹងមានខ្វះមានការខ្វះខាតនឹងច្រើនណាមានការខ្វះខាតនឹងច្រើនដូចថាស្ត្រីត្រូវការ ការឧបត្ថម្ភអំពីរដ្ឋាភិបាលដូចជាខ្វះខាតដូចជាឧបត្ថម្ភខាងសិក្ខាសាលាខាងវិជ្ជាជីវៈសេវាសុខភាពនិងដូចជាសាលារៀនក្មេងអីក៏ដោយជាដើមណាបាទយើងមិនពួកគាត់នឹងពុំបានទទួលនៅការឧបត្ថម្ភនោះទេអញ្ចឹងហើយបានថាយើងនៅខាង នៅខាងកែវនេះខំទៀមទាដើម្បីពួកគាត់នឹងបានទទួលការឧបត្ថម្ភនឹងទៀតចា៎បាទខ្ញុំចង់សួរចំណុចណាមួយទៀតតើអ្នកត្រីក្នុងនាមជាប្រធានស្ត្រីរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមដែលបានទទួលការស្នើសុំអំពីស្ត្រីនៅកម្ពុជាក្រមថាឲ្យសហព័ន្ធនឹងជួយធ្វើអន្តរាគមន៍ដើម្បីសិទ្ធិពួកគាត់ដែរទេបាទ តាមពិតទៅនឹងពួកយើងនៅឯក្រមនោះគឺថាមិនមានមិនហ៊ានទេ ដែលមិនមានថាចាំពួកគាត់សុំទេពួកគាត់នឹងទោះបីមានការប្រាកដសំណុកអីក៏ដោយគាត់ថាដូចថាគាត់ទៅថាគាត់ប្រែជាប៉ុនតែមានមកយើងអញ្ចឹងមិនមានថាឲ្យជួយសុំអីចុះណាពួកគាត់នឹងគាត់ថាគាត់ហៀងណាគាត់ដូចថាគាត់ខ្លាចទៅអាពួកអីថាបើគេគេសង្កត់យ៉ាងណាគាត់មិនហ៊ានស្រែកណាក៏មិនហ៊ានតវ៉ាច្បាប់លើអ្នកមានអំណាចបើមិនខ្លាច ទៅទៅជួយគុកតែប៉ុណ្្នឹងណាហួហែមកជាដើមអាហ្នឹងអញ្ចឹងទៅនាំឲ្យគាត់នឹងខ្លាចល្អាយូរយូរទៅនឹងអត់ហ៊ានមានហេរានិយាយអាហ្នឹងការតវ៉ាហ្នឹងយើងឃើញហើយពីដើមមកទាំងប្រសង់ក៏ដោយទាំងស្ត្រីក៏ដោយតែមានការតវ៉ាគឺមានការចាប់ចងអញ្ចឹងឯងចា៎បាទចឹងហើយបានពួកគាត់ហ្នឹងយើងនៅឯនេះយើងដឹងថាសិទ្ធិសេរីភាពទេប្រព័ន្ធណា ហើយដល់ទៅលេខមើលដូចថានឹកឃើញដល់អតីតកាលដូចថាយើងធ្លាប់នៅក្នុងសង្គមយើងដឹងហើយបើគេសង្កត់ការរឹតច្បាប់អំពីពួកអញ្ញាធម៌យួនហ្នឹងយ៉ាងណាយើងដឹងហើយដល់មកដល់ឥឡូវនេះយើងមកជួបគាត់នៅប្រទេសដែលមានសេរីភាពហើយអញ្ចឹងហើយយើងមិនភ្លេចទេការជឿចាប់របស់យើងការប្រប៉ាក់ហើយនៅតែបន្តមានព័ត៌មានប្រប៉ាក់តាមប្រទេសអញ្ចឹងហើយបានយើង អាចដាច់ញាចិត្តថាយើងទៅទៅជួយពួកគាត់លុះត្រាតែបានចាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមានមកសំណួរទៀតសំណួរចុងក្រោយតើបន្តអំពីថ្ងៃសិទ្ធិនារីទិវានារីអន្តរជាតិខាង
ẩm nói xong rạp chút đó sẽ tới mẹ cảm bộ chìa cỡ nốt ngay thì bầm bay mình khăn mục đề rồi thế bà xong chính bà. Dạ, nhưng có miền ca tạm đám phá nhà tàu băng ôn khám ai cảm bộ chìa cỡ đấy. Cuộc dương nói này mẹ ca nạp sẽ lãnh cuộc gọt ná hơi cường cuộc nhầm mừng bạch nhà chất đó, bán phong ôn thằng sạch trây cả đói khang ôn lục cả đói chú mẹ ca con trua chấm cuộc sạch trây dương để khu bán bộ rục vụ thi hơi nâng mẹ ca có cả đạo mềm tên chẳng hơi dương mẹ cầm lăng tự chất đồng bấy nâng rừng chùm hoa to hoa nâng hủa sạch sạch trây chún cuộc gọt nội dọc phùm nâng to từ một tiết chả, dương năng thua to từ một tiết chả. Bạn, sao chị thay mặt đang tiết xong, thay lên âm nói con chụp phong nặng tay, giang chia trâu để bàn chia được cả đó bắt tiết đó bước chiêu tập lên cam bước chia cầm bằng tôi biến hết cả số bạn chấp bạn, xong chụp được liền bạn. Chả xong áo con chả chụp xong chụp được liền. Cam vị thí cam bước chia cầm sập đàn đi chập tay trầm đi, xong thay âm nói áo con chụp phong bảy mất đại bàn tu sơn á, cam vị thí sai tăng bị đam đó chập xong chụp được liền.